el Chap 201 de Yamaha, es un Jenny, un mi bemol, es un tenor en mi bemol. La boquilla no está tan lejos de una trompeta y tampoco está tan lejos de un trombón. Cuesta, pero imagínense que estoy tocando un instrumento que está una cuarta por encima de un si bemol. Se escucha como una cuarta por encima del si bemol, se escucha muy agudo, muy lindo. Instrumento muy dulce. La verdad que es un placer tocarlo. Yo encuentro un sonido muy profesional en el Yamaha 201. El modelo en realidad es de estudio, el modelo de estudio, pero el sonido es espectacular, es impresionante. Yo soy músico hace muchísimos años y eso tiene Yamaha, ¿viste? Que a veces saca modelos que se superan, que superan las expectativas totalmente. Y este instrumento es un clásico de las bandas juveniles y el que lo tocó sabe que es un instrumento excelente, no tiene nada de envidiarle a un 6000, un 600, a un 8000. Estoy hablando de modelos de Yamaha, de profesionales, y la verdad que suena increíble, la verdad que es un gusto tocarlo. Es fácil de soplar, me resulta más fácil de soplarlo que el phone, yo soy fonista y la verdad que se le agarra un trompetista y lo hace hablar. Es un instrumento muy lindo. Bueno, muy recomendable. Algún día si alguien quiere acercarse y probarlo, está todo bien. Es un instrumento muy bueno.